ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين، آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mulah segala puji dan segala syukur. Syukurnya kita pada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada kita semua ni dapat sama-sama mengadakan majlis halaqah Quran kita setiap kali hari Ahad. Dan hari ni, kita dapat bersama lagi, walaupun minggu mari kita cuti seminggu, nah, cuti cara ฉุกเฉิน sikit. Nah, kerana minggu mari tu mi tak ado royak dulu, dok pakak dulu ni kato nok buleh gi, nok gi di Malaysia banyok hari doh, cuma tak cerak, sebab tu tak ado royak dulu sini tu. Nah. Lepah tu bo cerak tu, cerak pun cerak dekak doh, nok gi hari Ahad tu. Nah. Lepah tu gi Malaysia baru ni, gi tulung hok atau gi wi batue samo-samo rombonge muslimah kito sini, capu-capu denge ore muslim kito. Gi Kota Bharu tu yo mi. Nah, kito wi gi bare sikit-sikit. Apo doh, gi tulung-tulung gi becek bare hok ore keno banjir tu lah. Nah, bare-bare hok batue nok ikut ore banjir tu. Nah. Alhamdulillah. Lepah tu, hok kito gi tu tulung, hok ore lelaki tu tulung gi basuh-basuh balasoh sekoloh gapo. Nah. Kerano kito tahu doh, cerito banjir sano tu teruk, saudaro kito di sano Malaysia tu. Nah, keno banjir lupo panggil. Nah, hok teruk sekali di Kuala Krai. Habih Suteh Kapong pun ado jugo. Nah, Suteh Kapong tu rumoh tu supo denge ore mari kokok, nah. Mari pusing denge, nah, pusing denge, apo panggil, nge air tu. Nah, habih licin, rumoh haco bih. Nah, rumoh haco. Ha tu cerito, jadi kito tahu belako doh cerito tu Malaysia tu, tengok berito-berito tu. Nah. Ha, itulah keadaan saudara kita di Malaysia sana, di Kelantan, di Kelantan, kek Kelantan. Nah, kek Kelantan. Kalau Kuala Krai keno banyak. Nah, Kuala Krai, Dabong, Gua Musang, apo tu. Nah, tapi mi sendiri pun tak buleh gi jugok kok tu. Nah, hari mi gi tu, kito nok gi Kuala Krai keno guno hok biaso 2 je gitu yo. Nah, keno guno ใช้เวลา 5 ชั่วโมง baru sapa di Kuala Krai. Duk Kota Bharu sapa Kuala Krai. Kerano เส้นทาง tu payoh nah, เส้นทาง payoh gapo. Pah di sano pado demo, apo doh? Tak dok make ne, paka ye pun tak dok, api air pun tak dok, putus ko maso hok kito gi tu, doh seminggu doh, minggu tu. Dah, pah lalu tu kalu ado pun, Kok Dabong, kok Gua Musang ni keno teruk pado lain. Nah, Dabong tu banyok. Doh, tok sapa lagi, ado setengoh tu tok sapa lagi bantue. Kain, baju, gapo banyok doh. Nah, tapi nok bawok ore tu. Kito tok cayo gak tu royak tu deh. Yo ขาดแคลน panggil ore nok tulung pogi tu. Ha, nah, nok pogi hatu-hatu pulok situ. Lepah tu alhamdulillah, mari dulu, ore mulo-mulo รุ่นแรก hok sapa di Kota Bharu tulung kito adalah pelajar-pelajar kito, hok kito hata gi. Nah, As-Salam. Nah, daripado องค์กร มูลนิธิ As-Salam kito hata gi, dio syukur mena lah pado kito ni. Nah, lepah tu pulok, kito hata pulok 20 ore pulok gi budok-budok ambik pun, panggil พลังงาน hok กำลัง hok kito, buat kito ni. Nah, pelajar-pelajar pemudo. Mari gi 100 capur, budok ม.อ., นักศึกษา ม.อ., นักศึกษา ม.ฟน., นักศึกษา gapo 100 ore pakat gi. Nah, tu capur jugo anok makmur di rumoh tu pun. Nah, kito gi doh baru ni sekali ngan abi. Tok puah hati dio nok tulung, tok puah hati lagi, tok duduk lamo. Nah, gi pulok kemarin wak karawan, gi sekali ngan As-Salam gapo kemarin, hari gapo, hari วันที่ 8. Hari Khamih doh. Ha, วันที่ 8 dio pulok. Ha, lepah ni, lah ni pun ado lagi nok gi tu. Nah. Gi tu, kelik mari teriok dio. Nah, teriok. Tengok gi Kuala Krai, sia belah kepado saudaro kito sano, takdok rumoh, takdok gapo, หมดตัว sungguh. Nah. Ha, nah. Subhanallah. Itulah Tuhe, ujie Tuhe. Nah. Ha, nah. Gi tengok di hok dekak pulok di dale Kota Bharu ni di Kampung Laut. Sapo ado waroh dek Kampung Laut katik? Kampung Laut Malaysia. Nah, tu pun jugo keno teruk jugo. Lepah ni, insya-Allah, mi doh nok gi kalu Kampung Laut sendiri doh ni. Nah, kerano ado pelajar, ado ngaji di pondok anok pado adik ipar tu, yo ke Kampung Laut jugo. Nah, Kampung Laut ko mi, maso mi gi tu pun takdok air minum, takdok air guno, takdok air, takdok. Nah, subhanallah. Nah, negeri hok kayo dio tu. Nah, sekayo negeri dio tu ngan banding ngan kito kok. Nah, boh sapo Tuhe uji mace ni. Jadi kebuluran ขาดแคลนหมดเลย Nah, ขาดแคลนทั้งคนทั้ง nah, ทั้งวัตถุ ทั้งgapo cukup nah. Kebuluran. Budok-budok sekoloh duk kebuluran 3 hari, duk teriok ora, ora, ora. Nah. Ha, doh. Subhanallah. Ha, itulah ibu doh. Sapo hari ni ado, tapi hari ni tu kalu misalnyo nok masuk dale, kito nok gi sendiri pun molek nah. Kito tengok sendiri pun, tapi kito keno gi tepak waris-waris tu pun tak apolah doh. Kalu gi tu gi masuk dale องค์กร selalu doh, kalu gi sapa di sano mujih. Nah, hok mi duk gi tu gi ติดต่อ, apo panggil, ติดต่อ denge องค์กร lah, denge Ikram, denge jemaah Islam kito sano, Ikram ataupun lain-lain, banyoklah Mapim gapo. Nah, ha, doh. Ni insya-Allah nok gi pulok, nah, nok gi pulok. Ado doh setengoh-setengoh bare tu dio mau wi tu. Tapi lah ni kito เน้น apo doh, duit, duit. Doh, เน้น duit mudoh yo, kiro mudoh dio guno gapo. Nah, ha. Bare-bare tu banyok doh. Mi gi hari tu pun tamboh doh. Nok jadi pun tsunami mulo. Doh. Tsunami mulo bare banyok, tapi takdok ore nok gi จัดการ bare situ pulok. Nah, doh. Doh. Takdok ore จิตอาสา situ pulok mari tulung. Jadi bare tu jadi sapoh mulo pulok. Nah, subhanallah. Nah, kito ni niat sabilillah nok wi dio belako doh. Sebab tu hari ni kalu tok gi sapa pun tis tu. Mari, pado Radio Risalah gi. Nah, กลุ่ม hok Radio Risalah hok Cik Li tu wi pogi kok banyok kereta lah, dio bare-bare gapo. Baju tu hok 100% doh lah, hok 100% buke takdok hok มือสอง doh. Nah, tika bata, kok Dabong, kok nok tika bata takdok ที่นอน takdok. Nah. Doh. Takdok ที่นอน doh. Payohlah doh. Wallahu a'lam. Ha, itulah. Nah, hari ni kato sapo nok masuk สมทบทุน gatik nok sabilillah gatik kepado Umi, ado buleh gak melalui Umi pun, kito ado ongkoh nok gi pulok doh. Nah, ado puok naro nok gi pulok sehari duo. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi sungguh doh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalu tengok เหตุการณ์ teriok, ore lelaki teriok, ore jate teriok, tengok keadae doh. Ha. Sedihnyo doh. Alhamdulillah, kalu gitu marilah kito samo-samo masuk pengajian kito pagi ni dale surah Al-Waqiah. Al-Waqiah di akhir surah doh. Doh. Akhir surah sungguh doh. Ha, ayat sikit doh, tapi hadis dio panje. Nah, hadis dio panje tu. Nah. Lepah tu mi nok baco, nok undur sikit lagi baco di ayat 88 sekali lagi hari ni, insya-Allah. Nah. Ha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astaghfirullahalazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما إن كان من المقربين. فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين. فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين. فنزل من حميم. أعوذ بالله من الشيطان. وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله. الحمد لله. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. Alhamdulillah, itulah ibu ayat-ayat yang kita baca hari ni di akhir surah Al-Waqiah yang kita akan sama-sama memahaminya, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Taala memberi keberkatan serta taufik hidayahnya pada kita dengan ayat kita akan belajar hari ini, insya-Allah, insya-Allah ya Rabb. Alhamdulillah, alhamdulillah. 2 minggu lepas dah kita mengaji dalam ayat ni, Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu pada kita dan mengajar kita tentang kejadian manusia ketika nak cabut nyawa daripada badannya. Nah, ketika manusia nak mati, maka nyawa duk di halqum, di situlah Allah Subhanahu Wa Taala royak kepada kita dalam ayat ni, dalam surah Al-Waqiah ini, bagaimana keadaan manusia dalam keadaan itu. Nah. Subhanallah. Royak hak manusia atau kita jugalah. Nah, royak hak kita dah ni. Royak bela-bela. Nah, royak cerita bela-bela kita, wi tahu supaya kita cedek. Nah, cedek sedia. Sedia gapo gini. Nah. Nak sedia gano ni, nak sedia gano ni. Nah. Kerana masa tu bukan masalah nak sedia, apa dah? Nak boleh buat sendiri dak. Nah. Bukan masalah boleh buat sendiri dak. Nah, tak apalah aku nak cedek. Nah. Ha, aku nak buat gitu, nak buat gini. Maka hari ni ibu, mai kita tengok. Nah. Allah Subhanahu Wa Taala ingat kita ngaji dah baru ni. Dia kata bila manusia nyawa sapa di halqum, hulqum. Kita panggil halqum dah. Dalam Quran ni panggil hulqum. Nah, hulqum ni butih lekung dia panggil dah, butih lekung dah. Nah. Bahasa Arab hulqum, kita panggil halqum. Nah. Manusia kau tu, orang lain pakat tengok. Nah, orang lain hidup lagi dia tengok, pakat tengok belaka. Nah, pakat keliling hok nak mati sat ni. Tapi Tuhan kata, malaikat-malaikat Tuhan dekat dengan kita, nah, dekat dengan mayat sat ni, dekat dengan orang nak mati sat ni, lebih daripada kita duduk dekat dia lagi. Kita duduk dekat orang nak mati sat ni, nah, kita rasa dekat macam dekat dah. Nah, lutut ni rapat cik dengan si sakit sat ni, nak mati sat ni. Kita rasa dekat macam dekat dah lah dah. Kadang-kadang kita peluk katik. Nah. Tapi Tuhan kata gano, "Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum." Kami, yakni malaikat-malaikat Tuhe, lebih dekat kepado nak mati sakni daripado kamu lagi. Nah, maso tu malaikat-malaikat duk situ berapo ore? Nah, katonyo, yo, nah, malaikat duk keliling ore nak mati sakni, beratuh-ratuh malaikat. Nah, beratuh-ratuh malaikat. Kito ngaji doh baru ni, ha, ore apo doh, ketiko mayat ore baik nak mati. Nah, mako di situlah Tuhe kato, malaikat mari nak cabut nyawo dio sakni buke mari sore dok. Malakul maut ni buke mari sore dio, mari ทีมงาน malakul maut ni. Malakul maut ni ado ทีมงาน dio pulo. Nah, nak cabut nyawo sore-sore tu. Subhanallah, kito napok sore yo. Nah, selamo ni kito dok pehe sore yo. Satu malaikat yo. Nah, doh satu malaikat pado doh. Malaikat sore-sore tu besar mano dio. Nah, ha. Tapi bilo ore nak mati ni, apo doh? Tuhe royak kato sendiri dale tafsirnyo, dale hadis Nabinyo sallallahu alaihi wasallam. Nah, katonyo rama mari duk tepi melai kito sakni. Nah, rama, nah. Suk mato mande, maddal basar, suk mato mande ramanyo malaikat sakni. Nah. Kato bilangan 500 malaikat. Ha, tu buleh royak doh. 500 malaikat, sore malaikat tu samo mano doh. Nah. Lalu tulah Allah Subhanahu Wa Taala pun panggil perli sikit sini. Nah. Royak sikit pado ore duk derhako tu atah dunio lah ni, hok tak cayo kato ado akhirat tu khosnyo. Nah, hok tak dok cayo mano, tak cayo akhirat ni kito royak doh. Tak cayo ni mesti keno kato denge muluk. Nah, hok tak cayo denge muluk tu, kafir teruh doh hok tu. Nah, hok duk bosel lah nyo, muluk kato cayo tapi hati tak dok. Ha, tu kito tigo jenih manusio nah. Ha, hok kato tokse selalu doh. Lepah tu, hok kato nok cayo, ha, tu satu puok, berime hok tu. Muluk kato nok, hati pun nok. Ha, tu berime, takwa. Nah. Hok duo lagi tu, hok ni, hok ore kafir, mano kato duo lagi tu, satu kafir. Kafir ni, muluk kato tokse, hati dio pun tokse. Nah, hati dio tokse, muluk pun tokse. Nah, hok tu mudoh kiro tu. Nah, satu puok lagi, muluk kato nok, tapi hati tokse. Nah, hok ni rama, hok ni rama hok ni. Nah, muluk kato nok. Nah, kato yu'minu, kato berime, tapi hati Tuhe tahu kato dio tokse. Nah, wa hum la yu'minun. Dio kato, mereko tu tak berime kali. Ha ni hok lagu ni, takutnyo. Nah. Mako ketiko ni lah baru cerak. Nah, baru cerak. Lalu Tuhe kato, bilo mu tak cayo kato ado akhirat, ha, Tuhe nok wi mati sore-sore sakni, mu kelik, wi kelik nyawo dio dale ruh dio semulo. Falaula in kuntum ghaira madinin. Kalu mu tak cayo kato ado akhirat sungguh, ado hari hisab sungguh, ha, tarji'unaha in kuntum shadiqin. Hata kelik nyawo dio masuk dale bade semulo kalu mu bena sungguh gak. Nah, Tuhe kecek hari ni kito napok gamba dale ayat ni. Panggil serupo balah doh. Nah, serupo balah doh, duk teke, duk teke, duk teke denge ore tak cayo pado hari akhirat. Nah, tak cayo pado hari akhirat. Nah, atah dunio ni kito teke lagu lain. Nah, sebab dio duk teke kito. Tapi dekat nok mati ni ayat ni, dekat nok mati ni. Nah, dekat nok mati ni. Tarji'unaha in kuntum shadiqin. Hata kelik nyawo tu masuk dale bade kelik, dale bade dio semulo, jange mati. Mano buleh. Nah, apo buleh wak dok? Tak dok sapo buleh buat. Nah, sebab tu kito napok atah dunio hari ni, ore kayo-kayo, ore hok ado pangkat ตำแหน่ง tinggi tu. Nah, Firaun sapo mano tu, tokse mati belako tu. Nah, tokse mati belako tu. Nah. Ha. Mako, nah, tokse mati setaro mano pun keno mati. Nah, keno mati belako. Nah, tu dalil kato ado akhirat. Nah, ado akhirat sungguh. Nah, akhirat ado sungguh. Keno gi mu akhirat ni. Kato tokse, tak dok akhirat sungguh, tak keno mati. Duk sini sapa bilo. Nah, doh. Bahkan tak dok tuo, kato tak dok akhirat tak keno tuo. Nah, tengok ore tak cayo akhirat tu gak tokse tuo, tokse sakit. Tapi keno tuo jugo, keno sakit jugo. Nah, buat apo nok kecut sikit, cocok botok masuk. Nah, begitu ke. Nah, ha, doh. Cocok jugo, cocok lamo erok abih doh. Ha, nah, bekok abih. Nah. Tak cayo kato ado akhirat. Tak tahu kato kito ni Tuhe keno, Tuhe ado tue. Nah, ado tue. Masalahnyo ayat ni, itulah, nah, ayat surah Waqiah ni adalah ayat akidah benar. Nah, ayat akidah mari di awal surah lagi. Nah, Tuhe mari nok baiki akidah kito, yakin, cerak hari akhirat ni. Nah, wa bil akhirati hum yuqinun. Dan dengan akhirat mereka itu sangat yakin. Itulah orang beriman. ในใจ มั่นใจ yakin, cerak. Nah, ตระหนัก Subhanallah, subhanallah. Nah, kito nok wi tahu kato kito yakin akhirat setahu mano, amale kito tadi. Nah, amale kito lah buleh menentukan kito. Nah, เครื่องหมาย สัญญาณ kato amal ime kito ado, macam mano, hok selalu kito kecek sokmo doh. Yo, jadi amale kito. Nah, kecek pe kito, akhlak kito, perangai kito, gapo tu adalah menunjuk kepado iman hok kito duk dale tu. Nah, ha ni kecek sokmo doh tu. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dio kato nok tahu pengukur iman dio panggil. Pengukur iman, nok tahu kato iman ado ko tak ado, cayo ko dok akhirat, yo ukur nge gapo? Hok kito ngaji doh, ukur nge gapo? Buleh ukur iman ni, ado meter dio gak. Nah, apo kato tak ngaji tak napok. Nah, การกระทำ kito. Ukur nge baik denge jire, nge jire. Nah, ngukur dio jire. Kalu kito selalu menyakiti jire, nah, ชอบรังแกจิราน ทำให้จิรานเจ็บใจกับเรา เพื่อนบ้าน kito. Oh, payoh sekali tu deh. Kalu ukur nge hok lain jauh-jauh ni hinggo gak. Nah. Oh, nah. เครื่องหมาย atau panggil gapo? Ngukur atau ime kito ado, cayo pado akhirat, cayo pado Allah, cayo akhirat ko dok. Nabi ukur kito denge jire kito. Kalu baik kito denge jire, kalu kito ทำดีกับจิรานได้ แปลว่า kito มีอีมานต่อ akhirat. Nah, atau tapi sebaliknyo, kalu kito berahi duk tekih tekeng, nah, denge jire kito, putus rahim apo doh, nah, tak leh celeh, nah, mako itu Nabi kato tak ado, لا يؤمن بالله واليوم الآخر، لا يؤمن بالله واليوم الآخر، لا يؤمن بالله واليوم الآخر. Lalu Rasulullah tanyo, sahabat tanyo, "من يا رسول الله؟" Lalu jawab Rasulullah kato, "من يؤذي جاره." Nabi duk ulang kalimoh, duk พูดซ้ำสามครั้ง, tidak beriman mereka itu pada Allah dan hari akhirat. Tidak beriman pada Allah dan hari akhirat. Tidak beriman pada Allah dan hari akhirat. Sahabat tanyo, "Sapo ya Rasulullah?" Lalu Nabi jawab kato, "Ore yang menyakiti jirenyo." Nah, lepah tu, nah, kito nyok tu yo. Nah, ดูเลย buleh tahu doh, buleh ประเมินตัวเองเลย Nah, tak keno ore lain ประเมิน kito dok. Nah, tak keno ore lain. Kito ดู perangai kito sendiri. Nah, kalu kito selalu menyakiti jire kito, nah, paga duk asalnyo paga tu, atas tu semulo mai tengok tuka setaro ni, kok mano dah, ha, dah. Ya Allah, tambah telah masuk ambik ore pun dah, tak nok kecek dah tu. Nah. La ilaha illallah. Duo tu, Nabi cukup dah pukul tu. Nah, kito kamok kan keno gi semoh tokong lah, keno pakai lokek tokong, baru kato kafir, baru kato tak cayo pado akhirat, dok. Nah, akhlak kito tu lah. Nah, akhlak kito tu. Nah, lepah tu beringat gini dah. Beringat kito pado, beringat denge Tuhe. Dah, mitok nge Tuhe banyok, wi selamat kito daripado perangai lagu sak ni. Nah. Mako gini ibu-ibu, itulah iman. Nah. Lalu Tuhe kato dak ado kito ngaji doh barang ni. Nah, kato doh mu tak cayo, mu kelik, mu tak cayo kato ado mati, ado akhirat sungguh, ha, mu kelik lah ruh sak ni dale bade dio kelik lah. Nah, jange wi mati. Sudah tentu tak mungkin dah. Keno mati semato dah. Mako di situ, dale ayat kito baco sak ni, lalu Tuhe pun royak. Nah, bagaimano keadaan bilo keadaan mati ni Tuhe becek tigo jugo. Nah, ruh tu bagi tigo dah, ruh tu. Nah, keadaan ruh tu, yo napok dah situ. Tigo kumpule manusio kato, Tuhe kato manusio, dale surah Al-Waqiah 3, di awal-awal surah tu, Tuhe bagikan manusio ni kepado tigo keadaan manusio ni. Nah, ثلاث أحوال. Nah, tigo keadaan, iaitu satunyo al-muqarrabin, pado as-sabiqun. Nah, iaitu al-muqarrabun, yang ore-ore yang cepat buat amale baik dan ore dekat ใกล้ชิด denge Allah. Nah, dan yang golongan keduo iaitu ashabul yamin, ore yang ashabul yamin pado pihak terimo surat balik kane, surat amale balik kane. Nah, dan yang ketigo ashabus shimal. Nah, golongan ore yang terimo surat amale balik kiri. Auzubillah min zalik. اللهم يا الله اجعلنا من السابقين السابقين المقربين في جنات النعيم. Ya Allah. Malunyo nok doa nge doa ni Tuhe. Tapi keno doa kito. Nah, ya Allah, jadilah kami, masuklah kami ke dale golongan ore yang as-sabiqun, ore al-muqarrabun, di dale syurgo yang penuh nikmat, ya Allah. Lalu tu lah bersapa situ. Maka di situlah Tuhan royak kata, falamma in kana minal muqarrabin. Maka bila saat nak mati tu, nah, adapun orang yang daripada kesudahannya, jika sekiranya ia yang mati saat ni dari orang-orang muqarrabin. สุดท้าย dekat nak mati tu, nah, sekiranya mati, orang nak mati saat ni daripada orang muqarrabin. Sapa dia al-muqarrabin? Iaitu as-sabiqun tadi. Nah, al-muqarrabin, orang yang dekat amalan dengan Tuhan dia. Nah, orang yang banyak melakukan amalan baik. Nah, selalu melakukan amalan baik. Apa saja Tuhan suruh tengah jidah bagan ayat ni. Nah, maka dia, Tuhan wi berita gembira. Berkat dia nak mati tu, malaikat mai royak berita ข่าวดี dah dia. Malaikat kata, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Maka ia akan boleh rehat kesenangan dan rahmat kesegaran serta syurga nikmat, jannatun na'im. Malaikat mari nak ambik nyawa dia tu, royak dah berita ข่าวดี ke dia bela-bela. Nah, royak gitu dah. Nah, rehatlah, senanglah. Nah, serta dapat syurga nikmat, penuh nikmat, syurga dak penuh nikmat. Nah, kerana malaikat kita ngaji dah juga barang ni kata, hadis kata orang Nabi royak sallallahu alaihi wasallam royak kata, dalam keadaan, mi tak nak ulang banyak dah hadis ni. Nah, kerana bila orang mati saat ni daripada orang-orang yang sabiqun atau orang muqarrabin, orang banyak amalan baik ni, maka malaikat hok mari dekat dengan dia saat ni bawa air bau semerbak dah, mari pada syurga dah. Ha, dah cabut nyawa dia, nyawa dia tu cabut dengan mudah-mudah ya. Nah, dah moga dia apa dah? Dia suka hati katanya bila orang muqarrabin ni, bila malaikat royak dia bila-bila kata mu ni rehat dah, senang dah, syurga dah mung. Dia pun suka lah nak gi bangak-bangak. Nah, nak gi bangak-bangak. Nah, tak ado belawe dak, tak ado kata duk gelepar lah, tak usah tubik pada badan dia dak. Nah, tubiknya roh dia daripada badan dia serupa dengan Nabi kata serupa dengan rambut tubik pada tepung tu. Nah, cabut rambut daripada tepung. Nah, gitulah. Nah, mudah nyawa dia tubik. Nah, mudah nyawa dia tubik. Malaikat pun ambik nyawa, ambik roh dia saat ni pun naik langit pula. Nah, semua pintu-pintu langit terbuka terima dia. Semua langit-langit saat ni pakat nak suruh lalu kat dia belaka. Pintu-pintu di langit saat ni. Nah, bau sedap semerbak roh dia. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Itulah ruh as-sabiqun, ruh al-muqarrabun. Nah, maka Tuhan buat sapa naik langit dah. Nah, Tuhan pun royak. Nah, royak ke dia, royak pada malaikat, boleh naik langit dia. Pintu langit terbuka untuk dia. Nah, maka di situ Allah Taala pun suruh mari, ambik, suruh buat turun pula ke bumi ni. Nah, ambik roh dia gi masuk dalam badan semula pula. Nah, masuk dalam badan semula pula, duk dalam badan dalam kubur. Nah, duk dalam bumi ni, lalu situ pula pun, nah, malaikat mari nak, malaikat azab mari nak azab dia saat ni. Tapi tak ado sapa boleh azab dia. Sebab semaye duk jaga dia, poso duk jaga dia, sobar duk jaga dia, nanti duk ป้องกัน dia daripada azab dalam kubur saat ni. Nah, maka selamatlah dia bersama temannya itu amalan-amalan soleh dia hok duk wak selama dunia ni. Nah, tu teman. Teman ketika orang nak mati. Bukan teman hok orang tulung semaye teman kita tu dak. Nah, hari ni kita pak kita ada semaye teman panggil. Semaye teman. Nah, kita tak semaye pun tak apalah, semaye betul semaye dua rakaat tu kita. Nah, Allah, nampak dak elok molek dah. Ibadat kita nampak nak tipu Tuhan molek dah. Ya Allah, kalu buat lagu tu senang, senang kat orang duit banyak. Nah, tak ada kena wak gapo lah ni. Nanti upah. Nanti upah kita, nanti upah demo tulung wak aku, demo tulung ngatik aku laksa-laksa, 1 ล้าน, 2 ล้าน, 10 ล้าน pun tak apa. Dah, lepas lah ni ada dah kita ngaji dah ayat dah ni. Atau ada apa dah, jual ratik dia, jual zikir dia. Ha, dah, ya zikir-zikir subhanallah ko, la ilaha illallah ko, qul huwallah ko, gapo dia taruh. Nah, dia taruh. Ya, lepas tu bila kena beli, dia jual juga. Jadi ค้าขายหมดเลย lah ni. Nah. Jadi สินค้า dah zikir kita ni, subhanallah, subhanallah. Nah. Ha ni panggil สินค้า hok tok lebat. Nah, otak hok tok lebat. Nah. Ya Allah. Nah. Apakah kita akan diterima oleh Allah Ado apokoh si mati sakni pade denge amale dio hok ore tulung wak wi ke dio? Nah, ni Imam Syafi'i rahimahullah sendiri. Nah, Imam Syafi'i sendiri rahimahullah baco Quran doh tu Imam Syafi'i kato tak sapa. Ha tu kito ngaji doh dale surah Waqiah ni jugo. Nah, dale ayat hok mano baru ni? Kito ngaji doh baru ni. Dale ayat hok kato, dale ayat hok mano? Dok, buke ayat sini Waqiah dok. Nah, dale surah An-Najmu. Nah, An-Najmu. Nah, dale surah An-Najmu tu Imam Syafi'i royak, belum ado, lepah doh ni lah kito ketemu ayat tu. Dale juz ni jugo. Nah, dale juz ni jugo. Lepah pado Al-Qamar gapo ni. Nah, Imam Syafi'i dio mari takwil ayat tu. Kato ayat Quran dio kiring baco wi ke dio 40 hari, 40 kali lebih tu. Nah, tok leba tulung baco wi ke dio 40 kali, 40 hari nah. Nah, baco habih. Sore-sore tu 40 kali lebih khote. Nah, nok kiring kepado mayat. Bagi Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i sendiri kato tak sapa ni. Nah, mazhab Syafi'i sendiri kato tak sapa doh baco Quran ni. Nah, kito tak tahu. Nah, pah tu sapo dok kato baco Quran pado si mati tu buke mazhab Syafi'i. Syafi'i sendiri petisik. Nah, Imam Syafi'i sendiri doh. Ha, doh. Sapo kato sapa tu? Mazhab Hambali. Mazhab Hanafi. Nah, wi tahu. Mazhab Hanafi kato sapa baco ayat Quran kepado si mati. Syaratnyo ikhlas, pah tu niat hadiah. Ha, doh. Syaratnyo ikhlas. Ore hok baco sakni ikhlas. Pah nok ikhlas kok mano kalu tak wi duit tak baco? Nah. Ikhlas kato, upoh tak upoh pun dio buat semato. Yo, buat atas dasar tulung sedaro kito sakni. Nah, sedaro dio sakni. Pah hari ni kalu tak wi, royak ado จำนวน. Nah, 7,000 ko, 10,000 ko, royak ado doh. Nah. Subhanallah. Ha ni kito ketemu dale ayat ni insya-Allah doh. Dale surah An-Najmu insya-Allah. Nah. Kalu gitu, nah, mako hari ni ibu, amale dio sendiri tulung dio. Nah, amale hok si muqarrabun sakni, as-sabiqun sakni dio suko wak amal. Ore sabiqun ni suko wak amal. Samo ado hok wajib, hok Tuhe suruh hok wajib, meme doh. Hok sunat pun dio rajin wak amal. Nah, amale panggil mustahabbat, amale-amale hok sunat pun tu, cik asal dio nok sendiri, semaye sunat. Nah, sunat kapik, sunat duha, sunat qiyamul lail, sunat tu, sunat tahiyat masjid. Nah, sunat wuduk, gapo sunat gapo lagi. Nah, banyok lagi sunat-sunat tulis semaye, sunat semato-mato sunat mutlak. Nah, kelik musafir mari kelik di rumoh pak, semaye duo rakaat. Ha, doh, semaye duo rakaat. Ado semato-mato semaye bersunat kelik musafir. Hok nok gi musafir pun ado jugo. Nah, ha tu banyoklah buleh semaye. Hok semaye, hok poso pun serupo jugo. Hok sedekoh. Nah, ore muqarrabun suko buat amale hok Tuhe saye. Nah, buke hok Tuhe wajib bangkat dio buat sajo. Hok Tuhe tak bangkat dio pun dio rajin buat amale dio. Nah, suko make pado ore lapa, ore miskin gapo. Nah, sebab tulah dio dulu dari segi wak amal, terimo amale sebaik. Nah, mako nyawo dio, ruh dio sedak, selamatlah dio. Nah, denge nikmat yang dale syurgo. Dale kubur tu Tuhe wi, katonyo bilo sapa dale kubur tu, bagi ore muqarrabun, nah, nok semeh-semeh denge ashabul yamin, kito ake ngaji pah. Nah, dio bilo apo doh, sede doh dio dale kubur tu. Sebab Tuhe hata doh bele doh nikmat-nikmat syurgo, buko pitu syurgo doh. Satu pitu daripado pitu syurgo. Nah, wi sapa kepado ore ashabu, pado as-sabiqun sakni. Menikmati doh dio. Doh, duk raso doh bele-bele nikmat syurgo dale kubur dio sakni. Nah, insya-Allah, insya-Allah, minto Tuhe jadike kito daripado golongan ini gatik. Ya Rabb, ya Rabb. Allahumma alhiqna bis salihin. Allahumma tawaffana ma'al abrar. Allahumma tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Itu doa-doa mace ni kito minto nge Tuhe, ibu tu. Ya Allah, apunlah doso-doso kami. Kifaratlah doso, segalo kesalahe kami, dan matilah kami bersamo ore-ore yang baik, ore soleh. Nah, Allahumma tawaffana ma'al abrar tu, minto nge Tuhe doh tu, doa nge Tuhe, matilah aku sekali nge ore-ore yang baik-baik, ya Allah. Leduk sekali nge ore baik-baik. Nah, Imam Syafi'i rahimahullah, dio Dio kato keno, sukonyo duk sekali ngan ore-ore soleh, walaupun dio ni buke ore soleh. Allahu Akbar. Ime Syafi'i rahimahullah. Neh, selalu dio kecek lagu tu. Sukonyo duk sekali ngan ore-ore soleh, walaupun dio ni buke ore soleh. Ime Syafi'i ingat ngapa Qure 10 tahun tu ingat Qure 30 juz dale dado. Neh. Hadih beribu-ribu, apo, puluh-puluh ribu dale dado. Nah, tapi dio beraso dio tok soleh lagi. Nah, pasal tok soleh, tok berjuruh lagi dio. Nah, duk cito-cito nok duk sekali ngan ore soleh. Nah. Yo kalu ore soleh sungguh yo lagu tu pulo. Nah. Subhanallah. Habih doh. Kemudie satu lagi, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Katonyo, mano hadih, ayat doh hadih ni. Nah. Kato ado dekak nok mati ni. Nah, Nabi kato keno, "Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ahu." Sapo yang kasih nok jupo denge Allah, Allah pun kasih nok jupo denge dio. "Wa man kariha liqa Allah, kariha Allah liqa'ahu." Sapo yang beci nok jupo denge Allah, Allah pun beci nok jupo denge dio. Sahabat pun pakak teriok belako. Hadih ni royak doh pun minggu lepah ni. Nah, sahabat pakak katuk muko teriok, yak berduhung puok dio. Lalu Nabi jawab kato, "Ma yubkikum, apo yang menangiskan kamu? Wak apo mu teriok ni?" Sahabat kato, "Rasulullah, kami semuo ni beci mati belako. Nah, kami ni tokse mati belako ni, tok keno belako mati ni. Nah, ado nok mati belako." Lalu Nabi kato, buke lagu tu maksud Nabi royak sakni. Iaitu ketiko beci nok jupo denge Allah ni, mato ketiko nyawo nok cabuk tu. Ha ni, ketiko nyawo nok cabuk tu, situ baru tubik hok ni. Nah, ha. Katonyo malaikat ore nok mati sakni, bo ore baik, malaikat mai royak ข่าวดี dio. Nah, ore wak amal baik atah dunio hari ni, ore mukmin, malaikat mai royak berito doh dio bele-bele, kato, "Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im." Rehat lah mu, sene lah mu, syurgo nikmat nu duk nati mu nu. Dio pun nok jupo nge Tuhe. Nah, nok jupo, nok mati, nok kiamat bangak-bangak. Nah, nok mati bangak-bangak. Ha, situ maksudnyo ore nok suko nok jupo denge Allah, Nabi kato. Nah, adopun sebaliknyo ore kafe, ore yang doso nge Tuhe atah dunio lo ni, bilo malaikat mari nok cabuk nyawo dio, tekoh tu, malaikat royak doh dio bele-bele berito kato dio ahli nerako. Nerako nati dio bele-bele doh. Situ buleh tahu doh dio. Nah, situ buleh tahu doh dio. Buke nati akhirat sajo dok, buke nati akhirat dok. Ore ahli nerako ni atah dunio ni tahu doh dio. Nah, tahu doh kato dio ahli nerako, ahli syurgo. Nah. Bahkan hok jelahnyo dekak nok mati tu. Nah, dekak nok mati tu. Kito kato nok tahu kok mano kito ahli nerako, ahli syurgo. Atah dunio ni kito napok melalui amale kito tu lah. Nah, kalu kito duk denge amale jahak, nah, nok gi duk mano, mugo Tuhe royak siak doh. Amale jahak ni nerako balase dio. Nah, kecuali kito taubat. Taubat. Nah. Lalu itulah, sebaliknyo ore ahli nerako ni, malaikat royak dio kak nok mati, malaikat royak dio kato mu masuk nerako, dio pun tokse gelepa, tokse mati. Nah, tokse mati, tokse jupo nge Tuhe. Lalu tu, bo dio tokse jupo nge Tuhe, Tuhe pun beci jugok nok jupo nge dio. Nah, Tuhe pun beci jugok nok jupo nge dio. Auzubillah min zalik. Tuhe selamat kami ya Allah. Selamat kami ya Allah. Allahummarhamna indal maut, ya Allah. Allahummaghfir lana qablal maut. Ya Allah, apunlah doso kami sebelum kami mati, ya Allah. Warhamna indal maut. Dan rahmatlah pado kami ketiko nok mati, ya Allah. Wala tu'azzibna ba'dal maut. Jange kamu azabkan kami selepah kami mati, ya Allah. Ampun doso kami sebelum kami mati, ya Allah. Belaslah kepado kami ketiko kami nok mati, ya Allah. Dan jangelah kamu azabkan kami selepah kami mati, ya Allah. Itulah doa kito buleh doa nge Tuhe lah bele ni. Nah, mitok nge Tuhe kito. Ataupun warhamni. Hok kito nok mitok samo Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Nah, duo perkaro ni keno mitok sokmo ni kito. Nah, Tuheku, apun dosoku, kesiak belah kak aku, Engkaulah sangat pengasihani, sangat kesiak belah. ขอความ panggil gapo ni? Mitok rahmat. ความเมตตา. Nah, ขอความเมตตา nge Tuhe. Nah, tak ado mitok lain doh, mitok nge Tuhe sajo. Sebab Tuhe, Tuhe kito. Tuhe dunio, Tuhe akhirat, Tuhe kubur, Tuhe akhirat. Nah, Masya Allah. Tapi oleh kerano manusio duk derhako Tuhe ni, tak kaji kiro nge Tuhe dio. Nah, Tak ado kiro ngan tue di dunio hari ni. Nah, dok mikir nok make, nok paka, nok suko, nok rio, dok mikir hok tu yo. Nah, saloh gi sekat angin dio situ maroh ko ore tu. Nah, maroh ko ore tu. Nah, hok tu dio jadi maroh, maroh dio dok maroh kito buke gapo dok, kerano kito dok ngan Isle ni dio panggil sekat nafsu. Nah, dio lare tak soh turut hawo nafsu. Nah, ado pok ore dok suko dunio ni, dio nok turut nafsu dio. Nah, nok turut nafsu dio. Nah, gapo nafsu dio nok, ha, jamu jugo. Nah, jamu jugo. Auzubillah min zalik. Nah. Allah, kito reti nok tahu nah nyakit ni. Nah. Nok bejangok, tahu kato nok bejangok wak gapo deh. Ha, deh. Tapi nok bejangok kok bagi kito dak kali. Nah. Nah. Duk di rumoh tu kok, oh, gitu yo, deh. Ha, deh. Piyo nok gi kok lain tu ngulah bejangok. Dah kato bejangok wak apo kito ni, deh. Bejangok wak apo? Nah. Ha, deh. Nah, tadi panggil ตรงกันข้าม, hok kito duk hidup lah ni tu ตรงกันข้าม สิ้นเชิงเลย. Nah. Nabi, Tuhe, nah, Tuhe suruh kito jangok pado ore buleh tengok kito yo. Nah. Wala gapo? Nah, jangan kamu menzahirkan kecantikan kamu kecuali kepada, surah An-Nur tu. Surah An-Nur. Nah, kito ngaji doh. Ha, hijab doh tu. Panje cerito untuk sudoh kecek tu. Nah. Ha. Kato kecek semulo tu, insya-Allah. Nah. Ha, itulah ibu. Kemudian masuk syurga dio nah. Wa amma, habislah kisah ore muqarrabin, ke muqarrabun. Kemudian wa amma in kana min ashabil yamin. Golongan yang keduo pulo, dah senalah puak muqarrabin tadi. Golongan yang keduo pulo puak syurga. Adapun amma in kana min ashabil yamin, dan jiko sekironyo ore nok mati sakni daripado puak kanan, Allahumma ja'alna min ashabil yamin. Allahumma ja'alna min ashabil yamin. Ado nok jadi ke ni, senyap belako tu? Amin. Amin. Kami duk doa dah ni. Allahumma ja'alna min ashabil yamin. Amin. Alhamdulillah. Amin. Insya-Allah, jadilah kami daripada ashabil yamin. Tak ado dah. Kato ashabil yamin adalah ore ahli syurga รองลงมา. Tadi as-sabiqun tadi hok nombor 1. Nah, kalu tak jadi, tak leh masuk dale kelah ni kito, kito ไม่มีทาง lah. Nah, keno jadi puak yang nuh so lagi puak dah. Auzubillah min zalik. Keno jadi puak ashabis shimal dah lah. Nah. Sebab tu hari ni minta doa hari ni. Nah, minta doa banyak. Nah, dan jangan berhenti doa ni. Allahumma ja'alna min ashabil yamin. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muqarrabin. Ha, tu doa-doa tu minta hak tu. Nah, Allahumma tawaffana ma'al abrar. Allahumma tawaffana muslimin. Itu doa-doa semua tu adalah doa minta dengan Tuhan kita nak duduk dalam golongan orang hok baik-baik ni, orang ahli syurga. Nah, ahli syurga namanya muslimin, mukminin, muqarrabin. Apa lagi? Abrar. Nah, itu semua tu nama-nama orang ahli syurga belaka tu. Nah, nama ahli syurga. Allahumma alhiqna bis salihin. Ada doa so tu dalam doa mustajab kita juga. Doa gapo ni? Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Ha, tu. Doa gapo tu? Doa Nabi Ibrahim. Nah, doa Nabi Ibrahim hari ni. Nah, duk di awal-awal surah tu. Nah, duk di awal-awal doa mustajab kita. Rabbi alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Ha, tu. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, muka 21. Ha, muka 21 doa mustajab. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Doa Nabi Ibrahim, nah. Dalam surah Asy-Syu'ara, "Ya Allah, berilah kepadaku hikmat dan masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang soleh. Dan jadikanlah aku, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, jadikanlah aku sebutan yang baik bagi orang-orang yang datang kemudian." Orang dia sebut molek pada aku, orang mai kedia dah aku ni. Nah, dia kata mari tengok, mula tu, oh, kata wak kira dengan dia. Nah, oh, tu takut kita lagu tu. Nah, oh, Takut lagu tu. Doa ni kito mitok nga Tuhe, ya Allah, jadilah aku ore duk sebut molek terhadap diri ku lepah pado ore aku takdok ni. Nah, ore mai kedio ado aku duk sebut molek aku. Tu doa Nabi Ibrahim. Sebab lah ni, Nabi Ibrahim sore ni, segalo ugamo jamrak dio. Nah, segalo ugamo jamrak dio. Nah, berkat doa dio ni. Tuhe wi ke dio ni. Waj'alni min warasati jannatin na'im. Jadilah aku termasuk ore-ore yang mempusakai syurga yang penuh nikmat, kenikmatan. Buleh aku make pusako syurga. Jadilah aku daripado ore dapat mewarisi syurga nikmat. Nah, syurga penuh nikmat. Wala tukhzini yauma yub'atsun. Dan janganlah engkau hinakan aku pada hari orang ramai dibangkitkan. Jangan Tuhe hinolah aku pado hari Tuhe, hari kiamat, hari Tuhe bakit manusio ni. Nah, ha ni kiro bele-bele. Ore berime yo kiro bele-bele lo ni. Ha, buke nati-nati esok dok. Nah, tu selalu terkecek dah. Ore berime, dio wak amal bele-bele lo ni. Nah, wak amal dah bele-bele. Mitok nga Tuhe dah bele-bele. Adapun ore kafir, dio gi mitok akhirat esok. Mitok syurga akhirat esok. Nah, pah, mitok Tuhe apo doso esok. Pah mano buleh, takdok dah. Dah habih maso dah. Nah, kato. Nah, bahke duk di gharghar ni Tuhe tak wi dah. Nah, duk di halkum tu Tuhe habih maso dah situ. Nah. Lalu itulah Tuhe kato, adapun orang yang ashabil yamin, ha ni pulo, dekat nok mati bagi ore ashabul yamin, yakni ore ahli syurga hok nombor 2. Nah, ahli syurga hok nombor 2. Ha, buleh kure sikit lah amale dio tu. Nah, makno kato ahli syurga nombor 2 ni buke lah dio ore pado rasul-rasul. Nah, buke rasul-rasul, buke jadi rasul. Adapun sabiqun tadi masuk puok rasul, masuk nabi, masuk wali-wali Allah, hak tu gapo. Hak ni pun ado jugo lagi. Nah. Dan jika sekiranya ia dari puak kanan, yakni juga puak kanan juga ore beriman dan beramal soleh juga. Tetapi kure sedikit darjatnyo daripado ore al-muqarrabin atau as-sabiqin tadi. Nah, ore-ore yang di damping tersebut perihalnya pada ayat ni. Dah kito ngaji dah jugo lepah dah ni. Nah, Tuhe mari seru mulo pulo akhir surah ni. Nah. Bilo dekat dio nok mati, ya Allah, malaikat mai royak kaudi ke dio bele-bele. Fasalamun laka min ashabil yamin. Malaikat nok mari ambik nyawo dio sano. Nah, royak dio bele-bele. Fasalamun laka. Nah, selamatlah bagimu min ashabil yamin. Nah, maka katalah kepadanya oleh malaikat saat ni, selamat sejahteralah kepada kamu. Salam tu selamat. Nah, selamat sejahtera. Ha, selamat sejahteralah kepada kamu kerana engkau dari puak kanan. Insya-Allah, insya-Allah. Tuhan jadilah kami daripada ashabil yamin, ya Allah. Malaikat mai royak ke dio lagu tu. Nah, mai royak kaudi ke dio. Tubasyiruhumul malaikah. Makno kato dale tafsir sini kato, apabilo dio dekat nok mati, nah, malaikat mai duduk dekat dio saat ni, royak berito kaudi ke dio bele-bele. Kecek molek nga dio. Nah, royak bele-bele dah kito. Ya Allah, ya Allah. Takutnyo kito ni. Dah. Hok takut anu, ya kerano kito ni tu Nabi royak kato, amale kito ni, kito ni ore ahli syurga, ahli nerako, duk di pah ni, saat ni. Dah. Kalu matilah mari seru, mari กำหนด, kato kito ahli syurga ke ahli nerako. Kerano adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dale hal kejadie manusio tu, Nabi kato bilo sore masuk dale perut ibu dah umur 4 bule tu, nah, mako di situ Tuhe tiup roh ke dio, Tuhe buh rezeki dio, Tuhe buh dio, กำหนด dah kato dio ahli syurga, ahli nerako. Mako dale ke Tuhe dio jadi, Tuhe กำหนด kato dio ahli nerako, dio duk wak amale baik sepanje mari. Nah, ado serto dah nok masuk syurga. Tibo-tibo lah kerano Tuhe กำหนด kato dio, Tuhe takdir kato dio ahli nerako, nyo balik, nyo wak amale nerako pulo, masuk nerako. Allah, hok ni takut. Nah, hok ni takut sekali. Nah, pah kito tok tahu Tuhe takdir gapo atah kito tu. Nah, duk mengaji-mengaji, bab tu gini kalu duk ngaji dah, jange berhenti ngaji. Yo keno istiqomah. Kalu duk semaye keno istiqomah semaye. Kalu wak baik gapo keno istiqomah, kalu tok, raso malah dah weh. Nah. Ha, ngaji lamo dah aku ni. Raso nok menego, nok gi kok lain pulok raso. Nah. Ha, dah. Ha, tu bimbe tu, dah. Ha, bimbe, dah. Kalu kato nok raso ngaji, nok ngaja pulok. Ha, tak apo tu. Nah, tak apo lagu tu. Nah, raso dah ngaji panda dah nok gi mengaja pulok. Nah, ha, tu tak apo. Nah, ha, tu molek. Nah, naik kantong panggil naik kelah dah tu. Nah, tapi ngaji-ngaji dah ni, habih berapo kali dah balik ni. Nah, dah. Ado duo kali. Ha, deh. Ha. Subhanallah. Kelik dok kekok lah bilik dio sore pulok deh. Ha. Auzubillah min zalik. Auzubillah min zalik. Nah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kemudian, ore ahli nerako saat ni, ore ahli syurga pun, nah, kalulah dio Tuhe takdir kato dio ahli syurga, mako kalulah dio, mako dio dok amal nerako jugo. Nah, dok amal nerako, amal nerako, dekat dio nok mati, Tuhe jadi berat balik nok wak amale syurga pulo. Itu. Nah, ore hok Tuhe takdir ahli syurga. Nah, kalulah dio dok amale nerako sekalipun, ado serto doh masuk nerako. Nyo beraso tokse doh wak jahat, raso nok wak baik pulo. Ha, nyo jadi balik lagu tu. Dah. Lepah tu kato seseore itu yang apo dah, kito ni amale kito, putuse kito, disudoh amale kito tu. Nah, disudoh nyawo kito tu. Kalu sudoh nge baik, ya Allah, tok tahu atah kito ni Tuhe takdir lagu mano. Nah, oleh kerano kito tok tahu Tuhe takdir gapo atah kito, sebab tulah kito keno mitok sokmo nge Tuhe lah ni. Allahumma ja'al khaira umuri akhirahu, wa khaira amali khawatimahu, wa khaira ayyami yauma alqaka. Ya Allah, jadilah sebaik-baik amaleku pada umurku pada kesudahannya. Nah, ya Allah, jadilah sebaik-baik amaleku pada kesudahannya. Jadilah sebaik-baik hariku, hari ku jumpo denganmu, ya Allah. Ado doa Nabi Hijab tu. Nah, kito baco jugo buleh tu. Adolah doa kito ni, doa mustajab. Nah, ado mustajab jugo. Ataupun doa, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Duk mano doa saat ni? Nok doa saat ni. Allahumma ja'al khaira umuri tu. Nah, ha tu hok gi cari dale doa Allahumma ja'al khaira umuri ni milo asal ado dale surat tu, surat doa, surat semaye tu. Ha, wirid semaye tu. Duk situ. Nah, sapo ado surat semaye tu, surat wirid semaye tu. Aurad, aurad maksurat, buke azkar dak, aurad. Nah, wirid, wirid. Maksurat ni, maksurat tak panggil maksurat, panggil aurad. Ya, kalu maksurat azkar apo ni? Ha, ni ni. Aurad maksurah. Aurad wirid semaye. Lepah tu gi balik doa dio tu. Nah, oh ni kiai dah ni. Ore lek sedak baco nah. Ha ni duk di belake doa tu, duk di belake, di muko di Allahumma ja'al, Allahumma ahsin, ha ni duk aku sebelah. Aku sebelah. Ado wirid semaye. Nah, aku sebelah, Allahumma ja'al khaira umuri akhirahu, ya Allah, jadilah sebaik-baik umurku pada akhirnya, wa khaira amali, dan sebaik-baik amaleku, khatimahu, pada kesudahannya, waj'al khaira ayyami yauma alqaka, dan jadilah sebaik-baik masaku pada waktu bertemu denganmu. Molek benar doa Nabi Hijab benar ni. Nah, Nabi Hijab benar doa ni kito. Nah, ha. Ataupun Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, jadi moleklah kerjo aku semuonyo. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Dan selamatlah kami daripada kehinaan dunia dan azab akhirat. Ini doa semuo ni doa Nabi benar tu. Doa Nabi hijab belako kito. Nah, tak ado keno gi cari doa wak sendiri dak dah. Nah, doa Nabi belana dah hari ni. Tak ado keno gi duk ambik doa datuk tu datuk ni dah. Tak ado dah. Nah. Ha, doa Nabi lah hok paling, dah hok paling molek sekalinyo. Dah, doa mano keramat, datuk mano hok keramat pun, nok gi tiak denge Nabi kito tak leh dah. Nok gi lebih keramat Nabi kito tak ado dah. Nah. Masya-Allah, masya-Allah. Nah, kito kalu bunyi kato, hok datuk keramat tu tu. Hok mari nu, mari pocok langit nu. Nah, mari pocok nu. Mari Eskimo nu. Nah, dan dah bunyi itu benar tu dah. Dah. Kalu kato Nabi bunyi rasa tawa dah. La ilaha illallah. Dah, dah noh datuk keramat. Nah. Subhanallah. Doa mustajab, wi ado belako doa mustajab insya-Allah dah. Doa ni ado belako kito. Nah, nok mano nok gapo ado belako. Habih kat tu nah. Kemudian lagi Allah Subhanahu Wa Taala ayat kato sakni dah, berito gembiro, fasalamun laka min ashabil yamin. Maka selamatlah bagi engkau, he ore ashabul yamin. Insya-Allah, insya-Allah Tuhan jadi kami daripada ashabul yamin. Ha, tu habis kat tu. Nah. Maka gembiralah ore ashabul yamin sakni. Nah, begitulah Tuhan kata dalam ayat lain pun. Nah. Dalam ayat ni ashabul yamin Tuhan main kata fasalamun laka. Dah. Adopun ashab muqarrabun ni kato فروح وريحان وجنة نعيم. Samo, apo panggil, samo เขาดี belako tu. Tapi เขาดี hok ni royak kecek lagu ni. Nah, sene lah mu, rehat lah mu, syurgo penuh nikmat nati mu. Allah, deh. Kito ni sedaknyo. Nah. Sedak dengar tu deh. Hok ni takut duk debat lagi ni, debat nok suk mano kito. Nah. Ha ni masuk ayat seterusnyo pulo, hok ore yang ketigo iaitu ashab, pado al-mukadzibin pulo. Nah. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. أعوذ بالله من ذلك. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuhanlah selamat kito semuo. Dah. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala royak pulo kesudahannyo, keadaan ore duk denge doso, duk denge tak cak, tak ado ime kepado Allah, pado rukun ime, pado rukun Islam, pado apo sajo hok Tuhe duk royak dale Quran nge hok Nabi ni. Duk denge kufur lah mudoh-mudohnyo, duk denge derako Tuhe atah dunio lo ni. Ini kesudahan dio. Inilah keadaan dio. สุดท้าย nati สุดท้าย dio ni ado ke mano? Dan jiko iyo dari puok kiri ashabul, pado al-mukadzibin ni, al-mukadzibin ni ialah ore yang bakit bohong. Nah, yang mendustakan rasulnyo lagi sesat. Ad-dallin, sesat. Ha. Tuhe panggil puok tu lah doh. Ashabus shimal ni dale ayat ni Tuhe panggil, tukar namo pulo. Namo lagi, segelar lagi ialah dale ayat ni Tuhe panggil ashabus shimal. Puok tange kiri. Adopun tange kiri ni siapo dio? Iaitu satunyo perangai dio mukadzibin. Bakit bohong. Royak gapo pun bakit bohong. Ha, ore ngaji Quran pun kato bohong lah, puok sesat tu. Ngaji Quran hari ni bakit bohong bih. Nah, kato kat ore pulo. Nah, sesat, kato kat ore sesat. Nah, tapi dale Quran ni, nah, dale sini Tuhe royak sendiri doh tu kato, puok ni al-mukadzibin, puok ni bakit bohong ore. Nah, bakit bohong ni gapo panggil? Bakit bohong. Royak gapo? Ha? ไม่เชื่อ doh. Gapo bakit bohong? Mendustakan. Nah? Petisik, mudoh-mudoh bakit bohong. Nah, tak cayo. Al-mukadzibin, adopun ore yang selalu mendustakan ajare Allah, ajare Rasul. Lagi ad-dallin, lagi sesat puok dio. Tuhe panggil namo lu doh. Nah, Tuhe gelar namo lain pulo dale hadis, dale ayat ni. Nah, belum pado ni Tuhe panggil ashabus shimal. Nah, ashabus shimal tukar namo doh, dale akhir ayat ni Tuhe panggil puok lain, namo lain. Adopun ore yang selalu mendustakan rasulnyo lagi sesat, sesat. Kito mitok doa tu sesat ni tokse sokmo doh. Tokse puok sesat ni. Nah. Dale ayat mano ya? Ke mano kito mitok jange Tuhe daripado jadi sesat? Ke mano kito doa mitok jange daripado jadi ore sesat? Dale semaye kito tu duk mitok sokmo nge Tuhe, mitok Tuhe jauh kito daripado jadi ore sesat. Nah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dallin ni ore sesat. Ore sesat ke mano? Iaitu dio tak turut petunjuk. Nah, syurgo sesat, sesat pado syurgo. Sesat pado hok Nabi. Sesat pado hok Tuhe. หลงทางจากที่เส้นทางที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ Nah, tu makno หลงทาง. Nah, sesat ni, sesat ni kato kito nok gi akhirat ni, sapo tahu nok gi akhirat, nok gi mano? Nok gi syurgo. Kan nati sano ni, Tuhe kato duo di rumoh kito, bilo kito mati, duo nati kito dale akhirat. Iaitu syurgo lah, rumoh dale syurgo, rumoh dale nerako. Nah, tapi ado ore หลงทาง. Ado doh ore หลงทาง. Nah, sebab apo dio หลงทาง? Sebab dio mukadzibin. Sebab dio bakit bohong ore duk royak hari ni. Nah, ore kato nok gi syurgo ni keno semaye, nok gi syurgo ni keno kelubung, nok gi syurgo ni keno wak baik nge ibu bapok, nok gi syurgo ni keno wak baik nge jire. Dio mukadzibin belako, dio bakit bohong. Nah, dio tak cayo. Nah, dio tak cayo lagu tu. Nah, sebab tu, bo dio tak cayo, dio gi jale dio lah. Nah, bo gi jale dio, temu syurgo dok? แน่นอน หลงทาง. Nah, sebab jale syurgo ni Tuhe siap doh. Nah, Tuhe wak siap doh. Mano jale syurgo duk mano? Hadza siratum mustaqim. Dale Yasin royak, dale suroh lain pun banyok dio royak. Nah, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Itu siratul mustaqim, siroh jale nok gi jale syurgo. Jale betul, iaitu Quran denge Rasul. Suroh Yasin royak pete, buko suroh Yasin tu gak. Nah, royak lalu doh tu. Nah, doh. Tapi hari ni, baco Yasin, bilo keno aja Quran, aja tafsir, sayo tak sir ngaji tafsir, nok ngaji tajwid sajo yo. Nah, tak sir ngaji tafsir yo, ngaji tajwid sajo yo. Nah, subhanallah. Nah, apo maksud tu, ibu? Nah, pai nok gi ko syurgo gu mano tak kena Quran. Tak tahu baco Quran. Buke tak tahu baco dok, tak tahu makno Quran. Tak tahu ความหมาย Quran. Nah, kerano tajwid sajo tu baru duk baco sajo yo. Nah, kalu kito ore Arab tak apo. Nah, kalu kito ore Arab, Arab sendiri pun tak jamin lagi. Nah, Arab sendiri pun tak jamin lagi. Adapun orang yang jika ia daripada puak orang nak mati saat ni, dari puak kiri, yakni orang yang mendustakan Rasulnya lagi sesat. Tu makno sesat. Nah. Mi teringat baco sini, bos Tuhe royak kato ore ahli nerako ni, yo ghalibnyo dio suko bakit bohong, royak ke dio. Nah. Ado dale suroh gapo mudoh-mudoh kito baco. Nah. Mi suko baco suroh Wallaili idza yaghsha tu. Wallaili idza yaghsha tu kato ayat tu. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illal ashqa alladzi kadzdzaba wa tawalla. Tengok ayat seruk sikit yo, ore kafir, ore ahli nerako. Nah. Suroh Wallaili idza yaghsha. Nah. Tengok ayat lah, mugo tu ado lambat sangat nok ngaji tafsir tu nah. Allah Subhanahu Wa Taala royak dale suroh Wallail tu, baco sokmo tu kato, "Inna alaina lal huda." Hok kami tu nok hidayat tu. Dikesik hok Tuhe so yo. Mok pok nok hidayat ke anok dio tak leh, tok guru nok hidayat tak leh. Nabi sendiri pun nok hidayat tak leh. Hok Tuhe so yo hidayat. Dan Tuhe nok hidayat sapo, Tuhe pilih. Nok hidayat sapo. Allahummah-hdina ya Allah. Nah. Hidayat hok Tuhe so yo. Nok mitok hidayat keno mitok nge Tuhe. Ihdina ya Allah, ihdina. Nah. Lalu hidayat hok dio, wa inna lana lal akhirata wal ula. Hok kami jugo tu. Nah, dunio akhirat ni hok Tuhe jugo tu kato. Tak ado hok sapo milik dok. Nah. Tuhe panda-panda. Lepah tu hari ni Tuhe perakak dale doh beritahu. Fa anzartukum, aku beringat pado kamu, aku wi amare pado kamu, naran talazza. Ado api duk nyalo nu, ado api duk nyalo. Satu api duk nyalo, nar, ado api duk nyalo doh dale Tuhe kato. Nok baka sapo? La yaslaha, tidak membakarnya api ini, illa, kecuali, ashqa, ore celako. Sapo dio ore celako? Tuhe royak ado ashqa ni ore jahat, ore celako. Nah, allazi kadzdzaba wa tawalla. Ni ore ahli nerako. Iaitu ore yang bakit bohong. Nah, bilo royak gapo dio bena-bena, bakit bohong lalu, tak cayo. Nah, kadzdzaba, lepah tu wa tawalla, paling belake, petisik wak tahu, wak tak caro. Nah, ha, itulah ore ahli nerako tu kato. Nah, bab ni tebimbe kalu kito sendiri ko, anok kito ko, sapo ko, saing-saing kito ko, kalu royak bena-bena dio, dio wak paling belake, wak tak hira, tu kito bimbe doh. Nah, ini perangai ชาวนรก. Nah, perangai ชาวนรก hok Tuhe nok baka denge api. Nah, anok ko sapo ko, bab tu kito tengok buleh teriok lah doh. Kalu anok tak juruh lagu ni, suruh semaye wak tak hira, wak denga tak denga. Dah. Ha. Tubik, masuk pitu, tubik lari, kito masuk pitu, dio masuk tu lain tu. Nah. Lagu ni anok kito tu nok baka ni. Kalu kito sendiri pun, kalu suami kito, piyo royak gapo kito baik, tak sir denga. Nah. Ini ore mukadzibin lagu ni perangai. Nah, banyok lagi dale Quran kito. Nah, duk royak. Dale Quran Tuhe sendiri duk royak. Duk royak doh belah-belah hari ni. Nah. Duk royak doh belah-belah. Tapi kito baco tak reti, sedak berdengung doh. Dak berdengung sajo. Nah, dak berdengung sajo Quran ni. Nah. Allahu Akbar. Wa amma in kana min ashab, apo dah? وأما إن كان من المكذبين الضالين. Adapun ore yang mati saat ni daripado golonge ore bakik bohong, tok cayo, ore duk royak atah dunio ni, dale akhirat, pado dale Quran, dale hadis Nabi. Lalu, nah, tu kato kerano ore mendusta dan ore sesat, kesudahan dio, malaikat mai royak jugo ke dio doh. Nah, baru dekat denge mati tu, malaikat mai royak dio, เขาร้าย dio. Nah, فنزل من حميم. Mako tepak tinggal kamu, hei ore ashabul al-mukazzibin. فنزل, nuzul makno tepak mu duduk. Nuzul, nuzul ni bahaso Arab dio panggil nuzul ni tepak duduk, tepak tinggal. Nah, โรงแรม. Nah, tepak ต้อนรับ, ที่ต้อนรับ สำหรับ ore mukazzibin al-dallin من حميم. Mako sambutan yang disediokan baginyo adolah dari air panas yang menggelegok. Duk nati mulo-mulo ado air panas duk gelegok nu. Royak pado ore nok mati saat ni. Nah, hok nok mati saat ni tahu doh berito dio. Nah. وتصلية جحيم, serto selaran api. Tasliyah. تصلى نارا حامية tadi. لا يصلاها إلا الأشقى. Tasliyah ni makno selare, sela, panah, ado api rak wak panah tu. Nah, duk nati mu bele-bele doh. Lalu tulah dio pun gelepar, tokse mati. Nah, tokse mati lah doh, tokse mati, tokse gi, tokse gi, jange kemak lagi lah, jange kemak lagi lah. Nah, bo malaikat royak ke dio lagu tu, gelepar doh dio pun. Nah, katonyo ni hadis Nabi. Nah, hadis Nabi kito akan dengar hadis ni. Ha, ore al-mukazzibin kan nok mati saat ni, auzubillah min zalik. Tuhan, selamat kami, ya Allah. Rahmat kami ketiko kami nok mati, ya Allah. Selamat kami, ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Katonyo bilo seore kafir atau ore doso dekat nok mati saat ni, nok cabut daripado dunio nok gi akhirat doh, malaikat pun turun ke dio. Nah, turunlah malaikat-malaikat daripado langit denge muko yang hite. Nah, tok serupo denge ore ahli syurgo tadi. Mari muko putih, sinar serupo matahari. Hok malaikat hok mari nok ambik nyawo ore berime tadi. Nah, adapun hok sebaliknyo ni, mari rupo muko hite lege. Nah, bersamo mereko tu ado doh alat-alat nok ambik buh ruh dio tu. Namo dio musuh. Nah, mi tok reti gak samo kito panggil dio panggil gapo. Makno tu, nok buh ruh dio tu, bekah nok buh ruh dio. Nah, tok serupo denge ore berime tadi, mari kain kafe denge baung sedak denge cukup siap. Alat dio ado ni, doh, alat nok mari ambik nok buh ruh dio. Lepah tu duduk, malaikat duduk keliling dio. Nah, banyok nge malaikat saat ni, sapa suk mato mando. Nah, malaikat duduk keliling dio nok ambik nyawo saat ni. Lalu malaikat maut ketuo dio saat ni, mai duduk atah palo ore nok mati saat ni. Tanyo dio, "Hei, ruh yang jahat. أيتها النفس الخبيثة." Malaikat maut panggil dio. Nah, panggil tok molek doh namo dio tu. Nah. Mari tubik. اخرجي إلى سخط الله، سخط من الله وغضب. Nah, mari tubik gi kepado kemurkaan Allah dan pado kebencian Allah dan murkanya. Mari menuju kepado ความโกรธเกรี้ยวของ Allah. Nah. Panggil jok lagu tu, piyo nok gi doh. Nah. Lepah tu, jasad dio pun jadi apo habih doh. Nah. Mako ruh saat ni ore dale bade dio saat ni pun gelepar habih. Nah, gelepar habih. Mako malaikat saat ni pun cabutlah nyawo dio. Nah, malaikat saat ni pakat mai keliling dio, pakat katok situ, katok sini, katok di kaki dio. Nah, katok doh situ, keno katok doh dio, nok cabut nyawo dio saat ni. Mako cabutlah nyawo dio saat ni denge sakitnyo, sebagaimano Nabi kato, serupo denge besi tu. Besi basoh yang, apo doh, besi yang, apo doh, dale bulu yang basoh. Nah, heret nge bulu basoh nge besi tu yang mano? Bulu lekat dok situ. Nah, deh. Heret tu gak cabut lekat bulu. Lepah tu begitulah ruh cabut sakitnyo dio. Nah, kito tengok hari ni bagaimano ruh nok cabut, nok cabut hidup daripado bade kito. Nah, cabut hidup. Tikah teruk denge ruh hok tadi tu. Nah, ruh hok ore berime tadi. Tubik mudoh dio. Hok ni nok cabut serupo nge cabut besi daripado bulu dio, apo doh, bulu yang basoh tadi. Nah, payohnyo. Ha, keno duk dekak banyok lagi tu doh. Yo pun ambik nyawo saat ni. Ambik ruh dio. Auzubillah min zalik. Bo dio sapa ambik doh nyawo dio buleh doh, ambik ruh dio buleh doh. Tok tinggal apo di tange dio sekelip mato pun. Ambiklah ruh saat ni. Nah, Bubuh dale bekah dio cedo nah musuh sakni. Nah. Lalu bok tubek lah dio nok naik langit nu. Busuknyo roh sakni. Nah, seperti busuknyo bake yang busuk, nah, atah muko bumi ni, lagu tu lah. Nah, bok naik ke langit, tidok lalu kok mano, malaikat-malaikat kok mano, pakat kato belako, "Ma hadzar ruhul khabith," pakat supoh dio, apo roh busuk ni, roh becik, roh hudoh ni. Nah, pakat malaikat pakat tegur dio lagu tu belako. Nah, tok supo denge hok tadi ni. Nah, pakat selamat, pakat sale belako. Nah. Roh gapo ni busuk ni? Tok kena, tok kena. Doh, lalu malaikat hok jawab bawok roh dio kato fulan bin fulan. Oyak namo dio. Oyak namo dio kalu Epong ko, Epong Ekek ko, ikut lah kena nah, nah. Ha, ado Epek lah. Yo namo pelik-pelik ni, Emma gapo doh. Ha. Auzubillah min zalik. Namo pelik-pelik. Nah, kalu Pela apo Pela lah doh. Ha. Namo dio pelik nah. Lalu royak hok namo dio hok tok molek sakni. Nah, yang dio menamokan diri dio atah dunio dulu. Panggil namo dio tu. Dio panggil gapo gini? Sebab tu kito namo keno namo molek sikit. Nah. Ha, barulah ore panggil molek kito. Nah. Hok namo Zahrah tu panggil Zahrah lah. Jange panggil Cik Yoh. Nah. Namo Zahrah, molek Zahrah tu. Nah, namo Fatimah yang bertemu. Nah, kito panggil namo tok molek doh. Ha, isok kito panggil hok ni, namo kito ake digela panggil hok tu jugo akhirat isok. Nah. Panggil semulo namo kito doh. Royak semulo pulo. Kalu namo kito hok tok molek doh, panggil tok molek tu, panggil molek weh kito doh. Lah malaikat nyebut namo tok molek kito isok. Nah. Atu taib. Kalu itu, bo sapa naik langit dunio. Nah, langit pertamo dunio tu, mitok nok buko pitu, buko pitu tu. Ha, mako tok buko pitu langit sakni. Tok buko pitu langit, nok naik roh dio sakni. Nah, lalu Nabi baco ayat kato, malaikat, roh ore jahat ni, roh ore kafir, roh ore derhako Tuhe ni, la tufattahu lahum abwabas samai wa la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Nabi baco ayat ni. Nah, roh ore berime, roh ore kafir, roh ore jahat nok naik langit ni Tuhe kato, Nabi kato sallallahu alaihi wasallam, baco ayat sakni pulo, Nabi kato, ayat Quran, hok Tuhe kato, la tufattahu lahum abwabas sama. Tidak terbuka bagi mereka itu pintu-pintu langit. Buke so dok lah, segalo pintu langit tok terbuko untuk dio. Tokse buko. Dan mereka ini tidak dapat masuk syurga sehingga masuklah unta dale lube jarum. Bagaimano unta nok masuk lube jarum, buleh dok? Tok leh nok masuk lube jarum doh unta. Begitulah mustahilnya, เป็นไปไม่ได้ คนกาเฟรเข้าสวรรค์ Nah, ore jahat, ore derhako Tuhe nok masuk syurgo lagu tu lah payohnyo. Nah, bagaimano tok leh masuknyo unta dale lube jarum. Ni Tuhe sendiri royak. Nah, mako di situ, Tuhe pun royak. Tuhe kato, Tuhe, tulihlah kitabnyo dale sijjin. Uktubu kitabahu fi sijjin. Gi tulih catat amale dale buk sijjin. Nah, fil ardi sufla, di dale bumi hok paling rendoh sekali. Gi tok dale sijjin dio. Nah, sijjin ni kalu kito tengok, bahaso Arab panggil sijnun. Sijnun atau คุก. Nah, sijjin tepat paling sepik sekali. Nah, gi tok roh dio. Nah, mako lalu Nabi jawab baco pulo ayat ni, kato, "Wa man yusyrik billah faka'annama kharra minas sama." Begitulah, mako tutrahu ruhuhu tarhan. Lalu malaikat pun lepahlah roh dio turun bumi sakni sebagai lepah yang lepah hudoh tu. Nah, takdok kato hormat, takdok kato meto, harto, tepat dok. Lepah turun, jatuh gudung, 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 gudung. Bagaimano ayat hok Tuhe kato dale surah lain tu kato, sapo-sapo yang duk syirik denge Allah, mako dio faka'annama kharra minas sama, mako seolah io jatuh daripado langit, fatakhtafuhut tayr, mako ditakak oleh burung, au tahwi bihir rih fi makanin sahiq. Atau dipupuk oleh angin daripado tepat yang tinggi. Jatuh lagu tu doh. Nah, ya Allah, itulah amale ore derhako Tuhe. Nah, begitulah keadaannyo. Mako diambeklah roh sakni, masuk dale bade dio semulo dale tanoh sakni, dale bumi ni. Nah, bo sapa dale kubur, datanglah malaikat duo. Nah, iaitu Mungkar Nakir, mari tanyo dio lalu doh. Masuk dale kubur tanyo doh. Nah, "Man rabbukuma?" Sapo Tuhe mung? "Man rabbuka?" Sapo Tuhe mung? Tanyo doh. Nah, jawab ore kafir, ore derhako sakni kato, "Ha, ha, la adri." Ha, jawab gitu. Nah, bilo ore tanyo, "Man, sapo Tuhe mung?" Dio jawab kato, la adri, ku tak kena, tak tahu. Nah. Ma dinuka? Malaikat tanyo lagi, apo ugamomu? Mu duk lagu mano tah dunio dulu? ศาสนาอะไร ni. Nah. Mu duk hidup lagu mano? ศาสนา atau วิถีชีวิต. Nah, mu duk lagu mano tah dunio dulu, ugamomu gapo? Dio jawab gano? La adri. Tak tahu, tak tahu, ku tak tahu. Nah, tak ado jawape. Malaikat tanyo lagi, ma hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum? Namo gapo ore lelaki hok dibangkit kepado kamu, dihata pado kamu tu? Iaitu Rasulullah. Nah. Mako dio jawab gano? La adri. Tak tahu, tak tahu, tak tahu. Nah. Fayunadi munadin minas sama. Lalu dale tu, bunyilah suaro panggil pado langit. Kato, an kadzaba abdi. Oh, bohong, hamboku ni bohong doh. Fa afrishuhu minan nar. Mako gi hepa tepat tinggal dio dale api nerako noh. Nah. Waftahu lahu baban ilan nar. Lalu dibukalah baginyo satu pitu daripado api nerako. Dale kubur lagi ni. Nah, mako datanglah daripado lube nerako sakni, pitu nerako sakni, daripado panahnyo dan angin panahnyo. Nah, lalu wa yudayyiqu alaihi qabrahu, sehinggo lalu sepitkanlah tepat duduk dio sakni, kubur dio sakni, sehinggo selisihlah tule rusuk dio sakni jadi supo denge, Nabi kato supo denge jari ni. Nah, sepitnyo jak kubur dio sakni. Auzubillah min zalik. Auzubillah min zalik. Nah, sehinggo sepit kubur dio, nok duk lagu mano tu api panah lagi. Kalu luah, panah luah hinggo. Nah, ni sepit lepah tu panah pulo. Itu keadae ore ahli nerako. Nah, wa ya'tihi rajul. Lepah tu, dale keadae tu pun ado pulo sore jate mari rupo huduh tepi dio. Nah, baju pun huduh.